Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin fala udwana illa 'alal zalimin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ansarihi wa ala kulli wa ashabi kulli wa tabi'ihim lahum bi ihsanin ila ila musannif hadzal kitab. Syekh Hafiz Zakaria Muhyiddin An-Nawawi. Allah ta'ala syahu bermafir wa yasikunuhum jannah wa barakati wa karamati wa bi ulumi dar. Wa man hadur hadzal majlis al-mubarak. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Qalan musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Rabbi anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa dzakkirna ma nasina warzuqna ilman yanfa'una. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahirrahmanirrahim. Man adraka ruku asaniyati. Faslun fi bayani ma tudraku bihil jumu'ah. Man adraka, man utawi sapane wong iku adraka nemu sapa man ruku asaniyati ing rukuk rakaat kang kaping pindho. Adraka mongko nemoni sapa man al jumu'ata ing salat Jumat. Fayusolli mongko salat sapa man adraka ba'da salamil imami ing dalem sakwuse salame imam rakaatan ing rakaat kang liya, rakaat yang sisa. Siapapun yang menemui rukuk pada rakaat kedua nya imam pada sholat Jumat ya, rakaat kedua pas rukuknya itu masih nemui dengan imam, maka masih dianggap menemui Jumatan, sehingga setelah salam tinggal menambahi satu rakaat sisanya itu. Wa in adrakahu lan lamun nemoni sapa man ing imam ba'dahu ing dalam sawuse ruku'il imam atau ruku'is saniyah. Fatathu mongko dadi pot apa Jumat ing man. Mongko dadi ilang Jumatane ing man, fayutimu mongko wajib nyempurnaaken sapa man ba'da salamihi ing dalam sakwuse salame imam. Nyempurnaaken zuhuron ing salat zuhur arba'an kelawan 4 rakaat. Tetapi apabila dia tidak menemui rukuk pada rakaat keduanya imam, berarti sudah terlampaui, dia menemui misalnya pada i'tidal atau sujud pada rakaat keduanya imam, maka setelah salam dia wajib menyempurnakan sholat zuhur. Ya tinggal apa? Sisanya itu berapa? Wal asahu tawi qol asahiku annahu temen setuhune man iku yanwi niat sapa man fiktidaihi ing dalam oleh iktidak oleh anute man al jumu'ata ing niat Jumat. Menurut qol asah versi ini dia tetap meniatkan sholatnya, tetap niat sholat Jumat otomatis, sekalipun dia itu hakikatnya melakukan sholat zuhur, tapi dia sudah mengawali lewat sholat Jumat sehingga tidak perlu merubah niat. Wa idza kharaja ing dalem nalikane metu sapa al imamu imam, rampung tegese. Wa idza kharaja ing dalem nalikane metu utawa rampung sapa al imamu wa idza kharaja ing dalem nalikane metu sapa al imamu imam minal jumu'ati saking Jumat
au ghairiha utawa sakliyane salat Jumat. Bi hadatsin metune salat bi hadatsin sebab hadas au ghairihi utawa sakliyane hadas. Jaza mongko wenang apa al istikhlaf amrih ganteni nupreh ganti fil azhari ing dalam qol azhar. Apabila imam keluar dari sholat, entah itu sholat Jumat atau yang lain, sebab adanya hadas atau yang lain, maka diperbolehkan untuk istikhlaf. Istikhlaf itu apa? Istikhlaf itu pergantian, ganti imam. Yang masih dalam rangkaian sholat, imam minta ganti, makmum maju. Makmumnya maju. Pergantian imam, pergantian pemain ini. Sehingga adanya istikhlaf ini tidak merubah runtutan sholat atau tidak merubah rangkaian sholat. Kegiatan sholat tetap berjalan. Kalau misalnya imam tidak istikhlaf, ya maka sholatnya terhenti. Berarti makmum sholatnya malah batal semua. Harus mengulangi dari awal. Maka ada fikih istikhlaf ini. Wala yastakhlifu lan ora kena istikhlaf sapa imam utawa sing liyane, sapa wong tegese lil jumuati marang salat Jumat illa muqtadiyan kejaba wong kang anut bihi kelawan imam qabla hadathihi dalam sadurunge hadase imam. Wala yustaratu lan ora den syarataken apa kaunuhu onone muqtadi, ora den syarataken apa onone muqtadi ku hadir sapa muqtadi al khutbah ing khutbah. Wala rakaat lan ora den syarataken onone muqtadi ar-rakaat iku hadir ar-rakaat ing dalam rakaat al-ula kang pertama filasohin dalam qol asoh fihima ing dalam karone khutbah wa rakaat al-ula. Nah, di dalam salat Jumat, khusus di dalam salat Jumat yang diperbolehkan untuk mengganti imam itu ya makmum yang ikut pada imam sejak awal. Artinya sebelum hadasnya imam ada makmum yang sudah ikut imam sejak awal, sejak takbiratul ihram. Dan tidak disyaratkan muqtadi di sini, makmum di sini dia harus menghadiri khutbah ataupun menemui rakaat yang pertama. Tapi jadi repot kalau itu misalnya makmumnya ini masbuk, makmum yang menjadi khalifah atau mengganti imam ini dia masbuk, ini nanti juga repot. Tapi boleh. Suma ingkana nuli keri-keri lamun to ono sapa khalifah, sapa pengganti maksudnya. Iku adroka nemoni sapa khalifah al-ula ing rakaat pertama. Tamat mongko dadi sempurna apa jumu'atuhum salat Jumate makmumin. Yang selalu bersih hati, bersih juga pikiran. Yuk, kita bersama-sama menjadi sahabat baik dengan tetap menjaga kebersihan dari lingkungan kampus tercinta. Selalu membuang sampah pada tempatnya, tidak meninggalkan sampah di sembarang tempat, menjaga ketertiban tempat parkir, rapikan kendaraan saat parkir, dan yang terakhir, jangan lupa untuk selalu tertib dan taati rambu lalu lintas. Mari kita awali semua dengan kebaikan. Orang baik selalu menjaga kebersihan. Salam sehat untuk kita semua. Pesan ini disampaikan oleh Bagian Umum Uin Malam. Iklan.
Tsumma in kana adrokal ula tamat mongko dadi sempurna apa jumu'atuhum salat Jumate makmumin atau muqtadin jamaah. Wa illa lamono khalifah iku lam yudrik al ula ora nemoni ing rakaat pertama fatatimma mongko dadi sempurna apa Jumate lahum kedue makmumin dunahu duduk Jumatane khalifah fil asohi ing dalam kol asoh. Apabila pengganti imam atau khalifah di sini dia masih menemui rakaat pertama bersama imam, berarti Jumatnya genep. Si khalifah ini terhitung sholat Jumatnya nanti sah. Ya maka sempurna Jumatannya. Tapi kalau tidak menemui rakaat pertama, batasannya tidak menemui rokok pada rakaat keduanya imam, maka ini nanti si muqtadi si khalifah ini kan dia wajib atamma zuhron, dia kan nanti wajib menyempurnakan salat zuhur. Sementara makmumnya tetap menyempurnakan salat Jumat. Maka yang sah itu ya hanya Jumatannya makmum, khalifahnya atau pengganti imamnya karena dia salat menyempurnakan salat zuhur, maka tidak mengesahkan Jumatan. Tidak mengesahkan Jumatannya. Makanya repot kalau ada pengganti imam dia masbuk, itu repot. Maka diutamakan yang soft pertama itu sing namoni imam sejak awal. Dan diutamakan yang ada di belakang imam itu yang paling tidak jauh beda lah levelnya dengan imam. Terus sak wayah-wayah ono imamnya hadas ngono ya maju. Tapi jarang terjadi seperti ini. Wa yurailan ngrekso sapa al masbuku khalifah sing masbuk. Wajib ngrekso sapa masbuk nazmal mustakhlafi ing urutane salate wong kang nupreh den ganti. Tegese imam. Fa idza shalla mongko ing dalam nalikane salat sapa mustakhlaf tegese imam rakaatan ing sak rakaat tasyahada mongko tasyahud sapa masbuk khalifah masbuk wa asyarolan awi isyarah sapa khalifah masbuk ilaihim maring jamaah muqtadun makmumun jamaah liyufarikuhu supaya mufarokoh sapa muqtadun ing masbuk au yantaziru utawa nunggu sapa muqtadun ing masbuk. Nah, ketika pengganti imam ini adalah orang yang masbuk, pada salat Jumat ya, pengganti imam pada salat Jumat ini adalah imam yang masbuk. Kewajiban dia adalah menjaga runtutan sholat yang sudah dibuat oleh imam sebelumnya. Otomatis kalau imam itu mustakhlaf atau imam yang diganti, dia sudah sempurna 1 rakaat. Berarti kan tersisa 1 rakaat. Yang mana wajib bagi khalifah yang masbuk itu ya tasyahud. Karena sholat Jumat di situ masbuk masuk menggantikan imam pada posisi rakaat kedua, berarti nanti selesai tasyahud. Sekalipun untuk si masbuk ini belum sempurna sholat Jumatnya atau rakaatnya. Itu untuk memberikan isyarah agar si makmum itu silahkan untuk memilih antara mufarokoh, artinya ketika imam masbuk ini khalifah masbuk ini tasyahud, dia kan statusnya tasyahud awal bukan tasyahud akhir. Kalau mufarokoh berarti makmum silakan langsung salam. Kalau intizar berarti nunggu selesainya khalifah masbuk ini selesai sholat, baru kemudian salam bareng. Wala yalzamuhum lam ora wajib ing muqtadun ing jamaah
ing makmumun isti'nafu niyatil qudwati amrih ngawali niat qudwah niat jamaah fil asohin dalam qaul asoh. Dan tidak ada kewajiban bagi para makmum di sini untuk mengawali kembali niat qudwahnya. Ini pembahasan tentang istikhlaf sudah selesai ini. Yang agak panjang itu dibahas di kitab Fathul Wahhab, itu cukup panjang pembahasan tentang istikhlaf itu. Waman utawi sapane wong iku zuhima, jadi terdesak sapa man, desak-desakan maksudnya. Apa desak-desakan iku apa? Bahasa Jawa nih. Desak-desakan. Kruwel maksudnya. Ya dusel-dusel ana. Ya sikulah. Ani sujudi saking sujud. Intinya orang di sini dia berdesak-desakan, ndak menemui tempat untuk sujud. Biasanya di Mekah misalnya begitu. Fam kanahu nuli memungkinkan atau kongang sapa wong ing sujud ala ingsanin ing atase dhuwure menungso. Memungkinkan kepala itu ndak bisa sujud pada tanah atau pada lantai, tetapi dia hanya bisa sujud karena berdesakan ya. Dia hanya bisa sujud kepalanya itu nanti kena badannya manusia. Mbok iku gegere apa sikile apa ya apa no. Apa ismas itu kondisi tempat yang memang berdesak-desakan, makmum itu jamaah berdesak-desakan. Nah, terus ya apa lek nih misale si makmum atau orang yang sholat itu dia bisa sujud tapi nemplek neng nempel di sarung atau nempel di punggungnya orang yang ada di depannya nunut. Fa'alahu mongko wajib nglakoni sapa man zuhima ing sujud, maka dia wajib melakukan itu. Karena memang kondisi yang imkan ya seperti itu kondisi yang mungkin. Wa illana lamono ora mungkin fasahihu mongko utawi kala sahih iku annahu teman setuhune wong iku yantaziru nunggu sapa man walayu miulan ora kena ganti isyarah sapa man bihi kelawan sujud. Kalau dia tidak memungkinkan untuk sujud ala insan, nyender kepada manusia, makmum ning ngarepe, orang di depannya, tidak ada kemungkinan sama sekali ya. Maka dia menurut qaul sahih dia wajib menunggu dan tidak boleh diganti dengan isyarah. Wajib menunggu. Suma intamakana nuli kere-kere lamono mungkin tokongang sapa wong qabla ruku'i imamihi ing dalam sadurunge ruku'e imame man sajada mongko sujud sapa man. Ternyata apabila kemungkinan besarnya itu dia bisa sujud sebelum rukuknya imam. Berarti nunggu makmum yang ada di depannya, orang-orang yang berdesakan itu berdiri dulu baru kemudian dia bisa sujud. Yang penting qabla rukul imam, maka dia sujud. Fa in rafa'a mongko lamono ngadeg sapa man wal imamu hale utawi imam iku qaimun jumeneng qira'a kang maca maca surah sapa imam auraqiun utawa imame iku wong kang rukuk. Fal asah mongko utawi kal asah iku yarka'u melu rukuk sapa man wa huwa hale utawi man iku kamasbukin keitung kaya dene hukume masbuk. Nah. Jadi kan kalau tidak bisa sujud ala insan dia wajib menunggu. Kalau misalnya setelah sujud dia masih menemui imam sedang membaca
Fatihah atau membaca surah, artinya dia pada posisi berdiri, maka menemui gerakan imam. Tetapi kalau misalnya dia baru bisa berdiri ketika imam sudah rukuk, berarti kan selisih satu rukun. Maka si makmum ini dia tidak perlu untuk berdiri membaca Fatihah, tapi langsung rukuk dan kehitung sebagai makmum masbuk, otomatis nanti nambahi, ono tambahane, wajib nambahi. Fa in kana mengko lamun ana sapa imamuhu imame man iku faragha rampung sapa imam minar ruku'i saking rukuk. Fa in kana mengko lamun ana sapa imamuhu imame man iku faragha rampung sapa imam minar ruku'i saking rukuk. Walam yusallim, tetapi durung salam sapa imam, wa faqahu mongko nocoki sapa man ing imam fima ing dalam gerakan salat, ing dalam fi'lu, wa kang utawi man iku fi tetep ing dalam mae tegese fi'lu salat. Suma yusolli nuli keri-keri salat sapa man ar-rakaata ing rakaat ba'dahu ing dalam sakwuse salame imam. Wa in kana lamun ana sapa imam iku salama wis salam sapa imam fatat mongko dadi ilang apa al jumu'atu jumatane. Apabila imamnya di sini sudah selesai dari gerakan rukuk tetapi dia belum salam, gerakannya masih belum salam. Kalau yang tadi kan kalau dia bangkit dari sujud kemudian imam masih rukuk, ini masih diwajibkan bagi si makmum yang ketinggalan itu kan untuk ngikuti gerakan imam. Tapi kalau sudah selesai rukuk, misalnya pas posisi i'tidal atau sujud misalnya, si makmum baru bisa bangkit dari sujud. Wa faqahu fima huwa fihi, maka si makmum ini dia wajib menyesuaikan dengan gerakan imam. Ya wis mari sujud, berdiri langsung sujud. Langsung sujud menyesuaikan dengan gerakan imam. Tapi dia nanti wajib menambah 1 rakaat. Artinya ya kehitung masbuk lagi. Apabila imam ini sudah selesai salam dalam salat Jumat ya, maka fatat al-jumu'atu, maka jumatannya dihitung hilang, jumatannya si makmum itu. Wa ilam yumkinhu, lan lamun ora mungkin ing man apa sujud hatta raka'a sehingga yen to rukuk sapa imam fa fi qaulin, maka ing dalam suci qaul dan endikaaken apa yurai nazma nafsihi, yurai wajib ngrekso sapa man nazma nafsihi ing runtutane salate awak dhewe man. Apabila tidak memungkinkan untuk sujud hingga imam sudah rukuk, sujud ndak iso karena posisinya izdiham tadi, desak-desakan. Gak iso sujud terus piye ngono. Yurai nazma nafsihi, dia wajib menjaga runtutan salatnya sendiri. Artinya tidak ada kewajiban untuk mutabaah dengan imam. Yang penting salate dhewe, salate dekne iku terjaga. Piyambres salate dekne iku terjaga. Wal azharu tawi kul azhar iku annau temen setuhune man iku yarka'u, rukuk sapa man ma'ahu ing dalem bareng sertane imam. Wa yuhsabu lan den itung apa ruku'e man al awwalu kang pertama fil asahin dalam kul asah. Faraqatuhu mongko utawi itungan rakaate man, iku mulafaqatun dadi tersusun apa rakaate, tersusun dari min ruku'il ula
saking rukuk pada rakaat pertama, rakaat pertama wa sujudi tsaniyati lan sujude rakaat kang kaping pindho. Itu digabung terhitung menjadi satu. Atau ini logikanya gimana ya kok bisa terhitung begini ya? Menurut Qol Azhar, kalau dia tidak bisa sujud pada waktu itu, maka dia langsung rukuk bersama imam. Berarti rukuknya itu pada rukuk yang rakaat ke ya rakaat menyesuaikan rakaatnya imam. Dan rukuk yang pertama itu bisa dihitung menurut Qaul Shahih. Sehingga rakaatnya si makmum itu terdiri dari satu rakaatnya makmum itu terdiri dari rukuk pada rakaat pertama dan sujud pada rakaat kedua. Gabung jadi siji. Wa yudrikulan nemoni sapa man biha kelawan rakaat al jumu'ata ing salat Jumat fil aso ing dalam Qol aso. Falau sajada mengko lamun sujud sapa man ala tartibi nafsihi ing atase urut-urute salate awak dhewe man aliman hale wong kang ngerti bi anna wajibahu kelawan teman setuhune kewajibane man iku al mutaba'atu mutaba'ah marang imam, anut imam. Batalat mongko batal apa salatuhu salate man. Apabila dia sujud berdasarkan pada tertib salatnya dia, runtutan salatnya dia, sementara dia mengetahui bahwa akan kewajiban mutaba'ah dengan imam, maka batal salatnya. Wa inna siya lan lamono lali sapa man au jahila utawa ora ngerti sapa man lam yuhsab mongko raden itung apa sujuduhu sujude man al awwalu kang pertama. Fa idza sajada mongko ing dalam nalikane sujud sapa man sanian ing dalam sujud kang kaping pindho husiba mongko den itung apa sujud asani. Wal asahu tawi qala iku idrakul jumu'ati oleh nemoni Jumat bihadi rakaati kelawan ikilah rakaat. Idza kamulat ing dalam nalikane dadi sempurna apa as-sajdatani sujud loro qabla sholatil imam ing dalam sadurunge salate imam. Walau takhallafana lamono dadi buren-bureni sapa man tegese nulayani bis ngeri-ngeri bisujudi kelawan sujud nasian hale wong kang lali hatta rakaat sehingga rukuk sapa imam lisaniyati marang rakaat kang kaping pindho rakaat mongko rukuk sapa man ma'ahu bareng sertane imam alal madzhabi ngatasé qaul madzhab. Jadi kalau untuk makmum masbuk itu nanti memang konsekuensinya sulit ya. Di dalam fikih sholat itu ya kalau ada makmum yang tidak bisa mutaba'ah dengan imam itu nanti konsekuensinya mesti amburadul ruwet, mesti ruwet. Tapi kita jarang sekali untuk tidak bisa mutaba'ah dengan imam pada kondisi sekarang itu jarang terjadi maksudnya. Rata-rata di kehidupan kita itu bisa mutaba'ah dengan imam dalam kondisi apapun. Kecuali pada waktu di Mekah atau di tempat yang memang itu muzdahim ya wis des-desaan kayak kasus tadi usul-usulan uyal-uyalan. Babu sholatil khaufi. Salat khauf ini sekarang sudah gak ono ini. Jarang, kecuali pas perang. Masalah Indonesia itu ndak ada perang. Perangnya memang perang medsos itu. Jadi ndak ada kewajiban sholat khauf lek perang medsos. Istimewa coy lah. Babu sholatil khaufi utawi iki kubab nerangaken sholat khauf.
Salat khauf itu termasuk salah satu salat yang diberi kelonggaran oleh syari' untuk tidak sesuai pada runtutan salat. Hiya utawi salatul khauf iku anwaun ana pira-pira maceme. Al awwalu utawi sing pertama iku yakunu ana sapa al adu musuhe iku fil kiblati tetep ing dalam kiblat. Fayuratibu mongko ngurut-ngurutaken sapa imam al qauma ing kaume sofa ini ing dadi dua saf, ing dadi saf loro. Wa yusolli lan salat sapa imam bihim nyertani ing kaum. Fa idza sajada mongko ing dalem nalikane sujud sapa imam, sajada mongko sujud ma'ahu bareng sertani imam. Sapa safun saf pertama. Sajadata ini ing rong sujudan, ing sujud loro. Wa harasa lan jaga sapa safun saf kang liya. Fa idza qamu mongko ing dalam nalikane jumeneng sapa imam lan saf sing sujud, sajada mongko sujud sapa man wong harasa kang jaga sapa man, tegese saf yang belum sujud tadi. Saf yang bertugas sebagai haris. Walahiku lan nemoni sapa man harasa ing sujud. Wa sajada lan sujud ma'ahu ing dalam sertane imam fisaniyati ing dalam rakaat kang kaping pindho sapa man wong harasa kang reksa sapa man awalan ing dalam kawitane wa harasa lan ngreksa sapa al akhiruna yung kang liya. Fa idza jalasa mongko ing dalam nalikane lungguh sapa imam sajada mongko sujud sapa man harasa wong kang ngreksa sapa man wong harasa kang ngreksa sapa man jaga wa tasyahhada lan tasyahud sapa wa tasyahhada lan tasyahud sapa imam bisofa ini kelawan dua sof itu wasallama lan salam sapa imam. Wa hadhihi utawi kilah salat iku salatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, salate Rasulullah bi usfana ing dalam tanah Usfan. Walau harasan lamun njogo fihi ma ing dalam karone rakaatani. Sapa firqata safin. Sapa firqata safin ku sing anak nuni iku ya ilang ngono. Sapa firqata safin firqah loro ni marang suci saf. Jaza mongko wenang apa salat. Wa kadalan iku kaya mengkene jawas firqatun utawi sak firqah filasun dalam qolaso. Jadi salat khauf ini ada 4 macam kalau di sini. 4 bentuk. Yang pertama apabila musuhnya ada di depan kiblat, ada di kiblat maksudnya di hadapan kita. Terus piye carane salat khauf? Maka imam membagi dua saf. Apabila ini salat wajibnya misalnya salat 2 rakaat, salat subuh misalnya, maka saf pertama inilah yang nanti ikut dengan imam. Dua-duanya sebenarnya ikut dengan imam, tapi pada saat sujud, yang sujud itu hanya saf pertama. Saf kedua dia tetap berdiri gojo-gojogo sebagai haris, posisinya sebagai haris. Kemudian ketika imam berdiri pada rakaat kedua, saf pertama ini berdiri rakaat kedua, saf kedua ini baru bisa sujud sampai kemudian bangun rakaat kedua. Tapi disunahkan untuk imam ini untuk menunggu saf yang kedua. Jadi qiyamnya imam ini agak lama. Begitu juga ketika tasyahud. Tasyahud nanti yang ikut imam tasyahud
itu adalah shaf yang awal. Shaf yang kedua dia tetap menjaga, tetap berjaga, berarti dia apa namanya? Ya posisinya masih posisi i'tidal berarti. Karena karena tidak bisa sujud bersama dengan shaf pertama maksudnya. Dia harus jaga. Nah, ketika apa namanya? Kleru. Berarti gini kita ulangi ya. Tidak pernah sholat khauf maksudnya. Pada rakaat pertama imam membagi dua shaf pertama dan shaf kedua. Pokoknya patokannya ketika sujud itu shaf yang pertama ikut imam, shaf yang kedua masih berdiri untuk menjaga sebagai haris. Kemudian ketika selesai sujud berarti kan qiyam untuk rakaat kedua. Ini yang ikut qiyam shaf yang pertama. Shaf yang kedua kemudian menyempurnakan tertinggalnya itu sampai qiyam rakaat kedua. Begitu juga seterusnya sampai rakaat kedua, sujud pada rakaat kedua. Shaf yang pertama itu juga ikut imam. Shaf yang kedua masih menunggu hingga nanti tasyahada bisaffain. Hingga nanti tasyahud itu bareng. Ketika tasyahud itu dua shaf itu bareng dan nanti salamnya juga bareng. Nah, ini sholat yang dilakukan Rasul di tanah Usfan. Di tanah Usfan. Artinya yang bisa sholat sempurna dengan imam itu ya hanya satu shaf saja. Sementara shaf yang lain bertugas sebagai bempernya atau sebagai bodyguard. Asani utawi kang nomor loro iku yakunu ana sapa adu sapa musuh iku fi ghairiha ing dalam saliyane kiblat. Fayusoli mongko salat sapa imam marrataini kelawan rong ambalan. Kulu marotin utawi saben-saben ambalan iku bifirqatin barengi kelawan sak firqah. Wa hadhi utawi ikilah salat iku salatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam salate Rasulullah bi batni nakhlin ing dalam tanah Batnu Nakhl. Au taqifu utawa kandhek sapa firqatun suci firqah fi wajhi dalam ngarepe adu ing dalam arahnya adu musuh. Wa yusolli lan salat sapa imam bi firqatin kelawan sak firqah rakaatan ing kelawan sak rakaat. Fa idza qama mangko ing dalam nalikane jumeneng sapa imam lisaniyati marang rakaat kang kaping pindho faraqathu mongko mufaraqah sapa firqatin rakaatan itu ing imam wa tamat lan nyempurnakan sapa firqah wa dhahabat lan budalan ngalih sapa firqah ila wajihi marang arahnya adu wa ja'alan teka sapa alwaqifuna wong kang berjaga wong kang kandhek sing awal mang faktado mongko anut jamaah sapa waqifun bihi kelawan imam wa sholalan salat sapa imam bihim kelawan waqifun asaniyata ing dalam rakaat kang kaping pindho. Fa idza jalasa mongko ing dalam nalikane lungguh sapa imam li tasyahudi marang tasyahud qamu mongko padha jumeneng sapa waqifun fa'atamu nuli nyempurnaaken sapa waqifun saniyatahum ing rakaat kapindhone waqifun walahiku hulan nemoni sapa waqifun ing imam wasallama lan ing tasyahud imam wasallama lan salam sapa imam bihim kelawan waqifun wa hadhihi utawi kila salat iku salatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam salate Rasulullah bidzati riqai ing dalam tanah Dzatu Riqa. Nah, kalau macam yang kedua, jenis salat yang kedua yang pernah dilakukan Rasul di Batnu Nakhlin itu pada posisi musuhnya itu ada di berbagai sisi. Tidak ada di arah kiblat. Ya sosok ono ndek belakangnya atau depan, kanan, kiri misalnya. Maka
sholatnya dilakukan sebanyak 2 kali. Satu golongan itu bertugas sebagai penjaga magri istilahnya. Sementara satu golongan yang lain bertugas sholat bersama imam. Dan imam sholat 2 kali. Sholat 2 kali secara sempurna. Yang pertama dengan satu firqah yang sholat dengan imam. Kemudian sholat yang kedua bersama mereka yang menjaga. Kalau sholat di Dzatur Riqah, ini sholat yang jenis ketiga, itu diselang-seling. Itu diselang-seling, kondisinya masih sama. Kondisinya musuhnya ini tidak pada arah kiblat, artinya ada di mana saja. Kalau misalnya sholatnya 2 rakaat, rakaat pertama itu bersama satu golongan, satu kelompok menyelesaikan sholat rakaat pertama. Kemudian kelompok yang pertama ini bersama imam, dia harus mufaraqah dan menyempurnakan sholatnya sendiri sampai salam. Setelah itu ganti. Ayo ganti tukar posisi dengan kelompok yang berjaga. Kelompok kedua masuk menemui imam pada rakaat keduanya imam. Nah, kemudian ketika imam tasyahud akhir, maka makmum yang firqah kedua ini kan masih kurang 1 rakaat. Dia wajib berdiri, tidak boleh ikut tasyahud dengan imam, wajib berdiri, sholat sendiri, kemudian nanti ketemu dengan imam di tasyahud yang bareng dan salamnya bareng. Nah, jadi imamnya menunggu lama kalau untuk yang versi ini. Wala sahu tawi qol asahiku annaha temen setuhune hadhi shalah iku afdalu luwih utama min batni nakhlin ketimbang saking salat ing dalam batnu nakhl. Wa yaqra ulan maca sapa imam fintizori ing dalam nunggune imam. Asaniyata ing dalam rakaat kang kaping pindho wa yatasyahadulan tasyahud sapa imam. Wa fi qaulan ing dalam siji qaul yu akhiru ngakhiraken sapa imam litulhiqahu supaya bisa nemoni sapa firqah ing imam. Fa in shalla mongko lamun salat sapa imam maghriban ing salat maghrib. Gimana caranya kalau salat maghrib 3 rakaat? Fa bi firqatin mongko kelawan firqah siji rakaataini nglakoni kelawan 2 rakaat. Fa bi saniyatin kelawan firqah yang kedua rakaatan kelawan 1 rakaat. Ya caranya sama sebagaimana tadi, cuma pergantiannya itu pada setelah 2 rakaat. Wa utawi ikilah utawi tata cara salat maghrib hakada iku afdalu luwih utama min aksihi ketimbang saking diwalik. Diwalik itu maksudnya satu firqah itu menemui 1 rakaat, kemudian firqah yang kedua itu rakaat 2 dan 3. Ini menjadi ribet karena pemisahnya itu ada di setelah rakaat kedua, ada tasyahud awal. Nah, posisi tasyahud awal itulah dibuat untuk transisi, dibuat untuk berganti. Ganti makmum. Wa yantadirulan nunggu sapa imam fi tasyahudin dalam tasyahud imam. Au qiyami salisati utawa nunggune ing dalam jumenenge imam marang rakaat kang kaping 3. Wa huwa utawi qiyamu salisa iku afdalu luwih utama filaso ing dalam qol asoh. Imam bisa menunggu pada tasyahud awal atau menunggu pada berdiri. Au rubaiyatan utawa salat kang bangsa 4 rakaate. Kabikulin mongko kelawan masing-masing firqah rakaat ini kelawan 2 rakaat. Masing-masing firqah salat 2 rakaat. Berarti rakaat 1 2 bersama firqah ula, rakaat 3 4 bersama firqah tsaniyah. Walau sholala mono salat sapa imam bikulli firqatin kelawan saben-saben firqah rakaatan ing 1 rakaat.
sohat mongko sah apa salatul jami'i salate sekabehane fil azhari dalam kul azhar. Apabila imam ini salat dengan masing-masing firqah pergantiannya 1 rakaat, maka sah salat keseluruhannya. Wasahwu kulli firqatin utawi laline masing saben-saben firqah iku mahmulun den tanggung fi ulahum ing dalam firqah pertama ing dalam rakaat pertama ni firqah. Wa kadzaliku kaya mengkene mahmul saniyati utawi rakaat kapindhone firqah saniyah. Filasoin dalam kol asoh la saniyatul ula duduk rakaat kapindhone firqah yang pertama. Kalau ada firqah yang kelupaan meninggalkan rukun atau dan sebagainya, maka yang menanggung siapa? Yang menanggung ya firqah masing-masing, sesuai dengan sholatnya masing-masing. Wasahwuhu tawi laline imam fil ula ing dalam rakaat kang pertama iku yulhiku ngiring-ngiringi utawa bebani sapa apa sahwuhu al jami' yang sekabehane. Afisaniyati ing dalam laline ing dalam rakaat kang pindho la yalhiku ora ngiring-ngiringi orang ngiring-ngiringi atau bebani apa sahwuhu al awwalina ing makmum sing pertama. Kalau yang lupa itu imamnya, maka kan ada kesunatan untuk sujud sahwi. Kalau lupanya itu di rakaat pertama, maka yang menanggung itu 2 firqah semuanya. Tapi kalau rakaat kedua ya hanya yang pertama saja. Hanya yang kedua, tidak membebani kepada yang pertama. Karena yang pertama statusnya sudah tuntas. Wa yusanu ladin sunatakan apa hamlu silahi nggawa pedang. Fi hadil anwa'in dalam ikilah pira-pira macam salate. Wa fi qaulin ing dalam siji qaul wajib apa hamlu silah. Disunahkan ketika salat itu membawa pedang. Salat karo nggo pedang jaga-jaga. Menurut satu qaul wajib hukumnya. Arabiu utawi macam kang nomor 4 iku an yaltahima yen to apa bahasa Jawane? Berkecamuk itu bahasa Jawane apa? Perang itu tidak bisa dikondisikan wes. Apa bahasa Jawane itu ya? Yes, pokoknya berkecamuknya perang. Artinya perang dalam kondisi tidak bisa dikondisikan. Yes, kadang musuh ono ning ngarepe dhewe. Apal kitalu peperangan au yastadda utawa dadi banget apa al khaufu wedine atau khawatire. Fayusolli mongko salat sapa man kaifa amkana hale kepriye mungkine man raqiban hale wong kang nunggangi wa masyan lan wong kang lumaku. Wayu udaru lan den anggap udzur sapa man fitarkil kiblati ing dalam oleh ninggal kiblat. Wa kadzalika iku kaya mungkin yang udzur al a'malu utawi wenange pira-pira gerakan al kasira tukang akeh li hajatin krana ana hajat fil aso ing dalam kul aso. La siyahun duduk bengak-bengok ngono. Bengak-bengok ndak oleh. Lek salatnya itu dengan bengak-bengok maka batal salatnya. Wayulkilan nodongaken utawa nglemparaken sapa man asilaha ing senjatane idaroma ing dalam nalikane ngelempar sapa musuh. Idaroma ing dalam nalikane ngelempar sapa musuh. Kalau senjatanya itu panah, ya kalau ada musuh yang memanah, ya kita juga wajib memanah maksudnya. Ojo menengahi maksudnya, ya wajib memanah. Lek musuhe nyawat pedang, ya kita wajib nangkis. Maksudnya ora kok salat terus
Terus mau nang ae ya mati. Fen ajza mongko lamono ndak mampu sapa man amsakahu mongko ngeker sapa man ing silah. Kalau ndak mampu menangkis atau yang lainnya sepokoke nyekel pedang lah. Ya carane amrih selamat nyekel pedang. Wala qadwalan ora ana qadha iku maujud fil azharin dalam kul azhar. Selain seperti ini tidak ada qadha. Fa in ajaza mongko lamun ora mampu sapa man an ruku' ing saking ruku' wa sujudin sujud. Au ma'a mongko aweh isyarah sapa man wa sujudu hale utawi gerakan sujud iku akhfadu luweh rendah. Kalau tidak mampu untuk rukuk dan sujud secara sempurna, ya sudah pakai isyarah. Pakai isyarah entah gerakan, yang penting gerakan antara rukuk dan sujud itu dibedakan, yang sujud itu lebih rendah. Walahu lan iku tetep keduwene robi. Dan naui utawi rong wernane walahu lan iku tetep keduwene robi Zunnawi wallahu alam ya. Zunnawi utawi nglakoni utawi nggunakaken ikilah nau. Maksudnya ngono. Utawi nggunakaken ikilah nau. Fi kulli qitalin ing dalam saben-saben peperang wa hazimatin lan apa hazimah iku? Hazimah iku apa? Dalam nalikane apa nek ngarani? Iya ngalahaken maksudnya. Mane apa jenenge? Buyar. Nah, buyar kabur maksudnya. Ketika kalah perang dalam arti kabur atau menyelamatkan diri. Nah. Mubah ini kang wenang karone. Jadi ketika pada peperangan yang mubah atau hazimah yang mubahah itu diperbolehkan menggunakan salat khauf jenis yang keempat ini. Wa harabin lan melayu min harikin saking kebakaran, wasailin lan banjir, wasabuin lan hewan buas, wahorimin lan horim. Indal sarin dalam nalikane ora mampu nyaur utang. Wa khaufi habsihi lan khawatir terpenjarane horim. Wala sautawi kolaso iku manuhu. Kacegahe zunau limuh rimen kedue wong kang ihram. Kedue wong kang ihram khofa kang khawatir sapa muhrim fautal haji ing ilangnya haji. Tapi tidak bisa menurut kolaso tidak bisa menggunakan sholat khauf yang ini bagi orang yang ihram yang dia khawatir tertinggalnya haji. Juga iso. Walau sallau lan lamun to salat sapa wong akeh sapa man li sawatin krana kerumunan sawat itu orang banyak ya. Dzannuhu kang nyono sapa man ing sawat aduwan ing musuh fabana mongko nyoto apa sapa ghairuhu saliyane musuh qadha mongko ngodoni salat sapa wong akeh fil azharin dalam kolo azhar. Apabila ada banyak orang dia salat dengan cara salat khauf karena berhadapan dengan sekerumunan orang yang dia duga itu adalah musuhnya, nyatanya bukan. Ternyata bukan musuhnya. Terus kadung salat khauf terus piye? Qodok salatnya. Menurut al-azhar itu ya harus diqodok.
Faslun yahrumu 'alar rajuli isti'malul hariri wallahu alam shawab.